Ajomo zikatakhala nkhani yoveka. Kuti Ajomo pawo kangatime yakhoza kupanga zimenezo. Malawi Today. Zikuoneka ngati kuti zinthu zawatembenukira Ajomo pamene anthu ena akuwayamikira enanso akuwathira moto. Makamaka nkhani yake ndi iyi. Tatsatira nkhani imene inayamba ndi boma lidalengeza masiku apitawa kunena kuti chaka chino za 6 July tiyambe tayiwala kaye potengera kuti pali mavuto azachuma m'dziko muno amene alipo, ndipo kutenga ndalama ndi kukapangira chikondwerero sinzeru kwenikweni. Koma tsopano lero ndi pamene taona mfumu ya mzinda wa Blantyre amene wanda Osman ndi Ajomo Osman amene anatero kuti ifeyo ngati ku Blantyre kuno ndi sitigoneka tulo nkhani ya 6 July, ife kuno tipanga pogwiritsa ntchito ndalama zimene business mu mzinda wa Blantyre akufuna kwabwino mu mzinda wa Blantyre achitapo. Akuti ifeyo about 60 million rather ndi imene ife tikuyembekezera kugwiritsa ntchito mchikondwerero chimene ichi cha 6 July. Ali ndi zifukwa zawo akuti ana amene akubadwa pano tikakhala kuti tayamba kumayiwalitsa 6 July ndi kuti mbiri yeniyeni ya dziko lino kuti anthufe tidalandira ufulu ozilamulira zikhoza kufufutika m'maganizo ana achichepere otero. Ndiye timafuna titawunikirana chifukwa Ajomo ndiye kuti ku Blantyre ayitenthetsa 6 July. Koma boma ndiye kuti likuwunikira nkhani zina zachuma kuti zimenezi tiziyimike kaye kwa chaka chino chikondwerero sichikhalapo. Tikwanitse about zaka zokwana 62 pofika makamaka pa 6 July ya chaka chino. Timafuna titakambirana kunena kuti mukuona kuti 6 July tichikondwerera ngati dziko kapena tisiye pena paliponse malingana ndi chithunzithunzi chimene boma lapereka kuti chuma chimatha chochuluka ndiponso mu nthawi imene tikuzitolera sitimayenera kukhala nayo 6 July. Komanso at the same time mukayiwunikira 62 years tapindula nazo zimenezi za ufulu ozilamulirazi. Tilipo chimene tingaloze kuti no 6 July ndiyofunika kumayikondwerera kapena yati ikambuyo nkhani imene ya independence. We are here to discuss and niyo muli ndi ufulu tsopano opereka ndemanga zanu poimba phone nambala zimene mukuzionazi ndiye kuti ife timati tsopano tatsegula floor kuti wina aliyense apereke ndemanga zake. Mwaswera bwanji? Hello Achimwena. Bwana mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kwa nzuzu kuno. Tithokoze amhango. Ikadali pa loud speaker. Sorry. Mafuna ndirike kwa maganizo anga pankani imene ilipoyo. Tapereka ni maganizo anu amhango. Hello? Pereka ni maganizo anu. Ni maganizo kuti ife Malawi ndife anthu amene tikuyenera kuti tizikhala ndi chikondwerero. Chifukwa njani? Chifukwa chonena kuti ana athu komanso adzukulu athu komanso Amalawi ena amene mwina nthawi imene isakudziwa azidziwa zambiri ya dziko lathu la Malawi. Chifukwa kupanga chikondwerero si chimo. Ndi chinthu chimene chimabweretsa pamodzi anthu a mitundu yosiyanasiyana kukambirana koma kukumbukiranso chifukwa pamene tikukumbukira aliyense nkhani kama mastation umu media umu amakhala kuyankhula za mmene dziko lino linayambira kuchokera mu 1959 muja udzafika mpaka na pano 64 ku 72 zimene zinachitika udzafika mpaka na dziko la lero. Ndizo tikamanena kuti kodi zatithandiza zimene zizomakumbukira chikondwererochi ine ndinene chonchi kuthandiza ndi 100% kuti zatithandiza patakapakali kuti ndi chikumbukiro chimene anthu ena amene sakudziwa amamverapo mbiri ya dziko la Malawi. Koma chimene ndimafuna ndinene chonena kuti panopo tikufunsana mafunso kuti kodi zikutithandiza nkhani itu si tsikulo ya nkhani si chikondwererocho nkhani ndi ulamuliro umene
nduna wa protocol ngeza japo mwakuti chimenecho chimene cha unongano nkhani ya chikondwerero kuti tuleroni tiziganiza kuti zatithandiza kapena zatithandize. Dziko la Malawi linatembereredwa, atsogoleri athu a Malawi anatembereredwa, iwo analodzedwa mangwala a umbava. Ndi iwo apa akaona pamene pali zoteropo amapezerapo mpata olakwitsa intent kapena kulakwitsa chifukwa chimene chikutanthauza kukondwererako. Koma akadakhala kuti ndalamazo amazigwiritsa ndi ntchito moyenera moti wina aliyense amasangana napo kuona kuti zonse zikuyenda bwino. Chikondo chimene chili chikuyenera kuti tiziza zoti chiitiyayi chikapitirira. Koma mavuto ambiri agona ku nsanje, mavuto ambiri agona ku umbava, mavuto ambiri agona kunyera, mavuto ambiri agona kudzikonda iwe mwini osakonda anzako. Ndi pamenenso pano leroni Amalawi tikumasinkhasinkha kuchokera kotu tsiku la 6 Julayi lapikitsa anthu ena ambiri amene anachalira kuti pakati pamene pakhala kunyapo, pakati pamene pakhala solola, pakati pamene pakhala nyera. Ndiye tikamanena kuti zoyenera mali ina tikuona kuti zoyenera kuti tigwiritsa ntchito tsiku limolakwika. Koma tikanakhala kuti tigwiritsa ntchito monga mmene tsiku likunenera kapena limafunikira linali labwino bwino. Atsogoleri iti ndimafuna nene choti kuti tsiku silolakwika kupanga chikondwerero chikolakwika. Komanso ndimafuna nene chonchi atsogoleri ndimalize motero. Austerity measures amene ayikidwa m'Malawi muno ndimakana konda boma litiuze kuti kukweza kwa tax kuja ndamameta seva ndi yakuti yapita kwa kuti yakula chakuti ndipo chakuti chandishi. 6 Julayi tukunena kuti drama zote kana odoka kana mabilioni angati izizi azika padera zuka kutega zikagula kapena zikoza chipata chakuti olozipanga msele wakuti olozipanga chakuti chake choti amala aone kuti chachitika. Okay. Kenako tione kuti austerity measure ya kumafuta kadlaka za kumafuta kazaje ni kuzija takugula chitu chakuti. Koma we don't trust our boma latu panopo mbiri zimene zikonzeka zonyasa kwambiri zote iwo akulimbira na akufuna apange zama udindo awo akufuna alemeretsane matupi mwawo matumba mwawo mulemere azapanga makampeni a 2020 pamene nthawi ino isiyasa ya kampeni yayi nthawi ndiyokonza dziko nthawi ndione kuti dziko lisangalale lione kukoma kwa chipani chimaitalwa kumene koma m'malo mwake zitopotoposo kuchuluka. Ndikatikonda kuti mulungu alowererepo ine sindikuona kulakwika kwa tsiku la 6 Julayi koma ndondomeko ndi machitidwe ake a 6 Julayi akewo amasiku ako ndandina makayeni. Tathokoza kwambiri Amuhango kumva maganizo awo anatenga nthawi kwambiri nthawi ndiyochepa lero tifumukanso nthawi ifumira palaini patindani palaini mwaswera bwanji ndaswera tapereka maganizo anu ndikuti kumene kuno kwa jenda kuno samuhanya ino izi za 6 Julayi izi nzofunikira kumati tizikhala pamodzi zisangalala boma linaletsatu kuti chaka chino izimene isachitike koma tuona kuti ku Blantyre ajomo kumene kulipa moto mozitsatira bwanji. Ngani mjolina kuti tikuyenera choyamba tidziwe kuti 6 Julayi inabweretsa phindu lanji ku dziko lino. Chifanga tili ndi phindu ku dziko lino kuti dziko lino limapindula ndi 6 Julayi. Ndeno zoyenera kuchita ndithu. Koma ngati boma limapezeka kuti 6 Julayi mamoti ipeze phindu imaononga ndalama kudzera ku 6 Julayi ndekuti palibe chifukwa choti kumapangiranso 6 Julayi. Okay. Tunangasi tikunena zoteteza chuma. Nde chuma chikuchiteteza ndi ma 6 Julayi owatakhala kuti ajomo apeza ndalama kudzera kwa kodi ajomo maesaso ali mboma kodi. Ndemboma ndizikhala ndiwo ajomo pokala meya wanzinda wa Blantyre ndekuti akutsusa naso ndi boma lomwe iwo ali momwemo kale. Muganiza choncho? Inde kaya sono ngati boma lalamula jomo yetu wangokhala meya nde meya akalilamule sodoma.
atolera ndalama zawo tokha kumene ku Blantyre sizikudza naso ndi iya ndalamazo atolera koma atolera kunyumba kwawo ngati maisa atolera muzinda ndi wandani indeka zinda ndi wandani zinda maisa ndi waboma la Malawi kumene okay ngati zili zimenezo zikanakhala ndalamazo zatuluka kuchipinda kwa Ajomo zikanakhala nkhani yoveka kuti Ajomo pawo ngati meya akhoza kupanga zimenezo koma ngati iwo ali pasiso paboma limene akuli koma ngati iwo ali pasiso paboma limene akuli chulalo indekaya so mukuzitenga kuti izolakwika zimene Ajomo afuna achito Blantyre ndizosagwira zimenezo azitayi basi ngati iwo malauza kuti izi zisachitike iwo alibenso mphamvu yoti akazuke paokha ine ndipanga apanga chani okay indekaya zili ngati tu mpungwe zambiri zimene zikuchitika muziko muno zimene tikupazimva zimene zikuchitika pa social media vice president zimene zijaso zimpungwe ono ukuchitika ndi a media inuyo matiroza chafefe inde chipa inuyo a media ngani ndionena kuti mipungwe imene ijayo iniyo mmachulidwa kuti ndinu fourth arm ya government kumene kumakhala anthu ngati Mutharika mmakudziwa kumene kumakhala Jeni Asa mmakudziwa inuyo ngati fourth arm ya government osapita ukamufusa mafuso kuti kodi zikumveka zindizona zani kuti tizingomva mahiyese kumangomva marumazi pa social media ayi zimenezozo ife zatikwata okay inuyo ngati fourth arm muli ndi mphamvu yona kuti timukoka uyu timfuse katimve pakamwa pake inuyo koma inuyo mukumango bweresa marumazi ochuluka amene so akukolezera kuti zinthu zina m'Malawi muno zizioneka ngati sizikuyenda bwino a media ino chifa inuyo kumene amakhala Jeni Asa mmakudziwa Jeni Asa amayenda Peter Mutharika amayenda ziko muno kumene amakhala nyumba yaboma mmakudziwa inuyo mupite ndi makamera anu kumeko jambuleni mfusile mafuso timumve pakamwa pake osati zimene tikungomva chakuti isipeze zimene zijazatikwana okay ndeti kupempheni inu ya media osamangopiresa zinthu pa social media pano zimene zichifati tikayang'anaso tikuona kuti Jeni Asa ndawe nagali ukasunguku yananena kuti iye magazi yake ndi abulu satayambaneso ndi abwana akewo ndekoma tikungomva zikuchokera kuti okay indeka ndeti thandizeni inu ya media ntchito yanu ndi imeneyo fourth arm ndinuyo ayi madzulo omwe ano pa 8 o'clock tikale zathu akucheza ndi Dr. Jeni Asa the vice president wa dziko lino ndekuti tikale kutsatira izi live tsiku la lero lachiwiri musasunthe ndikani memeneyi ndekuti ife tili cheru kumvesa tiufuna mutifusire bwinobwino mafuso ogwirika tathokoza maganizo anu taalandira mkhale ndi usiku wopambana zikomo well pano tinali cheke kulangizidwa kufunika kwambiri kuti kumva maganizo anzika mwaswera bwanji ndaswera bambwanga timatero kuti nkuti kumeneko lanu dzina kukaronga maganizo anu ndiotani za 6 July zikuoneka ngati tsopano ena kuzifuna zimenezi pamene ena kuti aya zimene zitachenti ziyimikeka pali nkhani yosamala chuma ku Blantyre atolera paokha ndikupanga 6 July boma lidaletsa kuti 6 July chaka chino ayi inu muzitsatira bwanji kodi tsikuli ndilofunikira kwambiri kuti mpaka tizitha kumakhala pamodzi ndikumapatha zaka 62 tsopano tikamafika pa 6 July pali phindu kwenikweni zinthu zimezi mukaona inuyo okay ine maganizo anga yakuti 6 July ndiyofunikira kwambiri ngati history ya dziko lino okay chifukwa okay ndikakazoti ndikukumbuka bwinobwino nthawi imeneyo tili ku primary and ifeyo kakazoti ndi 6 July angatiuza kuti lero kuti 6 July tikukumbukira Independence Day the Independence Day ifeyo timaziwa kuti okay this is Malawi so being Malawi ndekuti ifeyo
ndi ufulu andi tinatenga ufulu meno defend zizilamulira patoka. So we have to be happy kuti ife anthu osati zimene apanga zoti kaya zakati chikombero makuti maprogram amenewo achose. No, what they have to do 6 July is a calamine inalili kale izikombero kuti 6 July is an Independence Day. Ifeyo we have to be happy and ineyo ndugwizana nawo ameya oplanta zomwe apangazo. Chifukwa kuti ameya akusunga mwambo andi akusunga mbiri ya Malawi kuti okay ya Malawi muziziwa zoti 6 July uja amatanthauza izizi. So ifeyo we have to be kuti zisangalala osati kuzigula maprogram kuti abava 6 July asakhaleko azimenezi ayi kukhala mapemphero ifeyo anoti ape ndizozo. Alright, ena pompano anaimba foni amafotokoza maganizo awo ndipo tikumalola maganizo wena aliwonse koma amanena kuti chimene ndipatsa chidwi aonena kuti ajomo pamenepa zikuonetsa ngati kuti sadamvere zimene boma lafotokoza kutengera kuti iwonso ali mboma. Simukuona ngati kuti pali kukhulana kwa zinthu? Of course abobo okay so yodi jomo yo ali government is under the government. So being that with the under government, ngati meya, of course, ndi mistake abapo zukanga di wadelera boma. Kudelera boma koma ngati as a personality koma izizi boma la yankula kuti we have to do this koma ngati meya wazinda Blantyre anthu ndi auze anthu anga tipange jonji drama ndaibeza ndi ifeyo ngati ku Blantyre tikhala chonchi ndi iwo ngati aku executive yo akwena kuti aone kuti okay ameya apanga zinthu kuti zizinzoina so iwo they have to look back again kuti zomwe ifeyo tayankhulazi zona di kuti 6 July asatondwerere chabwino. Tathokoza ukalonga kuti mwayikapo maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana. Inuso mkhale ndi usiku wopambana ziko. Zikomo kupitira kumva maganizo anzika nthawi yathu ikuthamanga timatero kuti mwaswera bwanji pa line apa. Taswera maswera bwanji. Ineyo ndaswera ndikuti kumeneko lanu dzina. Kunono kwa unde asekali chamanda tachita zigama nakuti silumphamanda wamagetari zibira situona. Posachedwa apa paja boma linalengeza za ma austerity measures amene akugwiritsa ntchito posamala chuma ndi ananena kuti 6 July chaka chino sikhalapo yayi malo mwache mwina apangochitika ngati mapemphero patali koma kuti mpaka chikondwerero kati kasonkhane ku stadium ndi zina zotero zimenezi nzononga ndalama chifukwa tilikali m'mavuto azachuma. Sono chimene chatutumusa nzika nchakuti ajomo ndi meya wa mzinda wa Blantyre iwo kumeneko paokha anena kuti ifeyo kuno kuti panga 6 July yo titolera ndalama ndipo akufuna kwabwino alipo kale especially ochita malonda mu mzinda wa Blantyre ndi akufuna kwabwino about 60 million ndimene ayigwiritsa ntchito pa 6 July. 6 July boma linanena kuti silipanga koma ameya uku akuti apanga. Timati timve maganizo anu bambo Sinkhalisa Manda mukuzilandira bwanji? Should we say 6 July ndiyofunikira bomali lachita mogona tulo pa nkhani imeneyi kapena chenicheni chitigwire chiti madzulo ano? Chilungamo chake nchonde boma sina lakwitse malingana kuti ndalama za sikati povuta. Ndiye ngati boma lanena kuti silipanga sina lakwitse ngati ajomo waona kuti apeza ndalama zimene zikhoza kuthandiza kwa iwo noona ngati somposa lakwiraso. Chifukwa chakuti munthu ndithu ngati zakukhudza mwa iweyo ona kuti ukhoza kuthandiza dziko pawekha nthawi yako ya iweyo ilipo uthaupanga. Ndiye ngati pali anthu ena ati akhoza kuthandiza ajomo ngati afuna awathandize akhoza kupanga chimodzimodzi ngati ineyo ngati zinikhudze ku nyumba kwanga kuno ndikhoza kupemphera nyumba mwanga muno nkupanga mmene ningapangire za tsiku limeneli. Ndiye iwo ngati aona
kuti alimpogwira alimpota khozo papempha notiko manichita nanzanga paokha muona ngati kuti ni mbali yawo nyumba ifo aliyense amatengera ni mmene nyumba mwake mulili pamene anthu kunena kuti ndalama zavuta anthu ena nyumba mwina zilimo. Ngati nyumba mwawo zilimo afuna asangalale silingawalete chifukire simuvutika nyumba mwanga mu. Okay. Ngati koko ali ni mwayi wotakhoza panga apange koma ngati pamayatero laganiza bwino kwambiri. Chabwino. Ineyo natero kuno kwawinda ukasongo asikhali chama. Mukhale ndi usiku wopambana bambwanga ku Kasongo. Bila ntchito iniyo mmatilemekeza. Ndathokoza ndazichepesanso ndipo mukhale ndi usiku wopambana. Kupitira kumva maganizo anzika zimenezi mukugwira motani nkhanizi mwasula bwanji pa line apa amene watika pa television tikumva ndiye titengena mwasula bwanji mwasula bwanji ba ayi ndaswera back to Kasungu kwa wimbe amadera kani ndimene muitsatira kunyumbako wena njitu kuisatira bwino lomwe ndithu timve maganizo anu kuti muganiza bwanji choyambirira 6 July akutipindulira kuyambira pamene damba kunkondwerera boma linatero kuti zachuma sizili bwino tate ndizimike kai komabe kuplanta nauti izo kuboma zili choncho koma musite muno ifeyo moto uyaka pa 6 July muzitsatira bwanji nkhanizi amadera fe kuona kwathu 6 July alibe phindu tikoza kumati chaka chino chimene tikhati kondwa chaka cha namba yani 62 52 years chilandire ufulu ozilamulira paife tokha koma ndiziko lomvetsa chisoni kwambiri ndiziko loti palibe chinthu chimene chikuyenda ndiziko loti tukanga titi mulamuliro wa samunda palibe chifukwa chomati tizisangalala kuti 6 July ayi tingozisunga basi angolemba m'mabuku ingokhala history chifukwa lero lino kuti mmuuze munthu zoti Malawi tu ni munthu amene amadzilamulira payekha ndi munthu umvetsa chisoni kwambiri ndiziko loti umphawi gadali nawo anthu akuna pe manyumba achikalekale manyumba ya midindo anthu amakanika kugula kuti ayizi nakulepe pasi na black ayike pa nyumba pawo apena amangoyika za anthu ochi moyo uja kuti moyo umene kuti ndiye muti moyo wanji palibe chimene tikhoza kusangalala ngati ziko kuti tizoona ngaso misonkho ya Malawi ndikumapita anthu nakazi kasangalala zopanda ntchito ngati chinthu yabwino tisiri kuti pasa phindu nalilonse ngati ziko komanso ngati ziko palibe chifukwa choti tikhoza masangalala Mr. Manga anthu akuvutika kunja kuno mmene muyankhuliratu zikumveka ngati anthu fe tili pasiwa mulankhula bwanji kodi kulankhula kwanu amadera Mr. Makawa lero lino tikamati titi ndi 52 years tikuzilamulira bado ukhangalife tokha Malawi bwezi ndoti anthu kumuzi akumaonanso kuti ziko munthu kumazilamulira tokha chifukwa nkhani ya mfulu nkhani ya kuyenda bwino kwa zinthu mziko nkhani ya anthu yosangalala si nkhani yomauzana ayi koma aliyense azizoona yekha kuti takwanisadi zaka mwakuti tili pakufozilamulira ziko munomu amene akusangalala anthu amene ali kusogolo munthu amene ali kwa kumuzi simungamuuze za 52 years sakuiziwa sakukumbukiranso ayangoti basi kola kukhala moyo wake wama zotanancha kufozilamulira samaziziwa zoti ziko mwatimala zokhala ukanthu wakuti sitimaziziwa chifukwa asogolera aliyense ali busy kupanga zasogolaki kupanga sogolaki panopa tindena pano nawo alisogolekati amakapukisa kunja kumangalaji komano mwana wa mphawi amene amazuka kukavota akupita kupulaimali matuzo osakwana kilasi kumodzi anathandiya kuti ndikumati tili pakufozilamulira ufulu wake kuti anthu lero lino mmazi kuyenda mpinda ya dowa mupite mbachina ya salima mupite kusanje pitani kumachinga chakwangogwe uku pitani kumangochi pitani Kasungu mitunda ya chama mawimbe talowani kumpoto kupita kupwengo zompesa chisoni Mr. Makawa anthu kumwezi tabwi ufulu wake kuti
zomesa chisoni kwambiri ngati ziko tendi tipange zinthu zina zitete ngozimika kayi tione kuti anthu atatha bwanji koma ikakondwera kwambiri zikondwera anthu kuti kuti titheratu so amadera mufuna mwafoketsa anthu ena amene akonza kuti akhoza kusangalala kumadera kwawo atha kusangalala potenga ndi mmene iwo akuzionera ngati wacho mwana uzatapeza 60 million 60 million imene yatatenga imene iyo ndikupitisa kumudzi kukathiza akha kumudzi anthu akuza kusangalala kwambiri osati atenga kuti apitisa pa ground anthu zikagula zakumwazi zikalezera azikatani zili ntchito yanji zapindulanji munthu wakumuzi akugula machizetu andiki kwake zibe phindu ake chabwino tathokoza amadera ukasungu kwa wimbe kumva comment yanu khalendo sikopambana kupitira kumva maganizo anzika tikhalete kusamuka in 15 minutes ndiye kuti inu muli ndi ufulu kuipa foni upereka maganizo anu mwachidule mwasula bwanji bambo anga ndaswera tafika kuti kodi dzina lanu ndi mbali yakuti kumeneko hello yes dzina lanu kumene mwatiimbira Konsenje perekani maganizo anu momasuka mumveka mofinyika kwambiri sijoti muli patali mfoni komabe we need your energy in this program timve maganizo anu pa nkhani imene ya 6 July maganizo anga ndinoone kuti siku sofunika litashikidwa kuti ayisa pangidwa fulu fandidi amosuka mbiri ya siku okay yeah fuwa tiri wani mramati yori wani nyimai kwa ngadi amene asinka kuti ayisikula fulu wawo losunkidwa fari Maria diwo yesiku yenda bwino kuna mafiki because customer yadiko yambala kuna kumalayo roita zini ayi chimene palibe nchikondwerero koma chikulondero mwero chikondwerero nanga sindedi akwali ndo fulu yawo litiwe chikulo chipoena dabaga kugula kumazasa munda saziziwa okay yeah okay ndiye ndama izi misonko anthu adaweza ndadandaza ali bendalama nanga misonko iyo kumapita kuti ndipo tsiku pamona ngedwa ndama zingati ndipo pakuthawa mwezi umodzi amatole misonko ichiluka bwanji akane kuti ayi ndalama zimacheva mudabwapo pamenepo ya kwambiri ndinafunira mwina dasabeti wazinthuzo idafika kusamene mwina boma linali mbuyo achotserapo zinthu koma zinthuzo zikukwera koma kudandaza zoti ali bendalama ndi ndalama zimene amatolera za misonkhozo mapita kuti okay tathokoza kumva maganizo anu kumchinji zikomo amene abwera ndi funso kuti masiku ati boma mmatolera ndalama zingati komanso pamwambo ndi ndalama zingati komanso misonkho imene yakwezedwa ayi tinene kuti kulowera kuti ndiye kuti chochotsera chikondwerero pa 6 July chani kunchinji uko tipitire kumva maganizo anzika mwasula bwanji amenewo ndi tinapatsa mpata sakulankhula mwasula bwanji mwasula bwanji bambo anga ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira ine David Forbes mwatiimbira kuti noyembera kuno kusalo kunsalo uko perekana maganizo anu za 6 ababa tuzoneka ni ndale chifukwa IMCB so anena kuti akachita get together komwe kumwe akuganda kodi zadziwikaso lero lomwe zezuzeka choncho ndiye kuti awo tanaona kuti ife tikalekera choncho sizikhala bwino ndeuti kankole kachakana chiri kasopa 14 nimeri kacha ndiye ine nangutelo muzibombo basi ndiye mkhale ndi usiku wopambana inuso zikomo kuti zikukhala choncho mdziko muno chabwino ngati zili choncho tikhale uzitsatira mwasula bwanji madzulo ano tasabwino kaini bambo ndaswera tafika kuti madzulo ano lanu dzina ine ndi Meriford Mura ku Karonga from Karonga 6 July mukuitsatira bwanji la 6 July imene ndikuitsatira bwino mmene alankhulira anzanga inu mbali yanu mwayima mbali mbali yanga ndi yakuti kuli bwino 6 July kanakhalapo okay
chifukwa mibado imene tikubereka tsopano kusogolo kwa kaziziwa kuti kunoko kumalawi tili ndi ufulu wa pa 6 July. Okay. Ndiye ngati apapa boma inde kumbali yake kuti 6 July sinakhalifa pa nkhati za chuma. Koma 6 July ndiyo funikira kwambiri kunzika za Malawi. Okay. Chifukwa tufuna kuti ana amene akubera kumbuyo azizindikira kuti tili ndi 6 July mmene tinatengera ufulu wathu. Okay. Ndiye ngati boma likuti ayi tili ndi mafuta za chuma inde mafuta za chuma tiziyalikapo koma 6 July roka kumbali yanga ikanakhalapo. Okay. Chifukwa amene ndamvera kuti Ajomo akufuna apeza ndalama zakuti apangire 6 July. Iyayi amene ndi ufulu wa mbadwo wa dziko lino. Okay. Yeah. Ndiye maganizo anga Ajomo Cosmas sana na kuise. Alright. Kwa iwana osa kufuna kuti 6 July ana atu amene akubera kumbuyo aziziwa kuti ife tinatenga ufulu wa 1964 pa ufulu weniweni. Alright. Ndiye maganizo anga ndi amene. Kukaronga tathokoza opereka maganizo anu mkhalendo sikopambana. Zikomo kwambiri bambo wanga. Zikomo. Kupitira kumva maganizo anzika mphobe amene achidzulo tili live. Manatika pa phokoso bani. Tatalikirana ndi television ya Masolo Banje. Alright, amene onse achira chimodzimodzi ndiye simwano ineyo mbali ino koma nanga tizimva television versus television. Masolo Banje. Masolo Banje bwana. Amenewo sada nzekeso yayi. Masolo Banje. Ndaswera lano dzina bambo anga kumene mwatili. Mwaswera bwanji? Masolo Banje asogolera. Ndaswera mwatimbira kuti lanu dzina? Ine rundi ne George Kaunda kuchokera ku Lilongwe kwa Msunde kumadzulo kwa Lilongwe. Wanshunjwe uko ife takulandirani. Kodi muganizo za 6 July zikukuyenderani motani mmutu mwanu? Mtsogoleri kati zina zimasekesa kwambiri ukamazimva kuziona mene zikubwerera. Kodi zafika posekesa? Kani yosekesa koopsa chifukwa chake nchakuti cholinga cha tsiku limeneli ndiona ngati kuti boma labalalika kwambiri chifukwa akadadziwa cholinga chenicheni cha tsiku limenelili sakadamafika pa point yonena kuti aenda chosangalala choletera usangalala nchani popeza ndi tsiku limene tikusangalalira kuti tidalandira ufulu odzilamulira ngati dziko. Ndalama kuti yavutatu ndiye nkofunika kuiseva. Atsogoleri ndalama ifulelero matibo saukhala kowa kuisa ntchito mazwesi nesa ndalama zokhazoka. Anene kuti ndalama zavula bwanji ndalama popeza nduna ndizi kukumva kuti nduna yapakula 800 million ukagula malo tsono anthu kondwerera chikondwerero cha tsiku lawo dziko ngati dziko akanene kuti tayimitsa boma labalalika mtsogoleri ndapeza ine chimenecho. Boma labalalika ndipo Malawi sikudziwa kuti aloera kuti chifukwa izizizi pozikhazikitsa mbuyomo adali ncholinga ndiyeno tikanena kuti ndalama zatha kuti ndalama zithelelo lero lokhalokha chikondwerero achonse namati achotsa chifukwa kutola ndalama. Ino atsogoleri muri mukaona ndosekesatu zedi anthu chifukwa chonena kuti dziko lino langokhala ngati kuti muchazikhalira ng'ombe akazikhalira kutsogolo wina kukhala padasi pomwe kumachapa yochapidwayo siyenda ngakhalenso yakutsogoloko ngasikuli munthu ndiye dziko likuoneka kuti alikhalira kutsogolo chifukwa chake sizoyenda ng'ombe mwazikhalira kutsogolo. Ng'ombe mwazikhalira kutsogolo zipita ku zili choncho ndziko lino. Tathokoza kwa nsondwe mkhalendo sikopambana. Zikomo kupitira kumva maganizo anzika akuti boma ndiye limene likutsogola anthu ali mbuyo. Sindidziwa kuti pamenepa pa line apa pabwera ndani. Maswera bwanji madzulo ano? Ndaswera bwanji wachimaka. Ineyo ndaswera mpia.
wa watu wawa 6 July ku Blantyre atsamoto a Jomo akuti zimene zichitika ngati site ya Blantyre atolera makobiri kumeneko about 60 million imene akugwisa ntchito. Koma tsopano boma pajanani nakuti zimenezi chaka chino ife sitipanga ngasi tikusamalira chuma, austerity measures nchingereza akutero. Ino za 6 July izi zikumvekerani bwanji mukamazimva motero? Ineso ndoba kanthawi ndithu namba kusakalikeza 6 July yetu. Ajomo joba tutafufuze tafuseka ifuso yowa ngata pano kupita kumvera poka ajomo kudikiya panga 6 July tikatazama maliza mazuo Malawi azapindwapo chali pa drama zinu masonkesazo azangopita akavinevine aziyapita makwawo inetu ndiona ngati kuderera boma noso pano kumuderera wankuluta wakuwana kuti amene tikuendesera ziko limene chokera kujaku apapa tingati tisiyezi apapa titere zikanakhala zabwino apata jomo anthu akanaye sa jomo tutakhati kwa pasaulemu mbuyo ndiye tatu yapitayi koma pano patikozoona ngati mna kwa tawa tu mulaini tena pati apapa fakana pasaulemu opsha kwambira inati ife ngati ku Blantyre kuno city ya Blantyre pa 6 July tatolera ndrama yakwana 6.8 million kodi chizizi patala zingati kumweraku tajeni ndithamangira zatwe pano pati 6 July tanoda tikakondwererani muzipatala kodi nangasilerongwe ngati site naonso ngati Nzuzu site Zomba ngati site akanatani masite ena onsewa akanatenga chisanzo chabwino ine ndimatha kuona kuti anthu akuganiza kumativuta kwambiri chikondwerero sichitha pa moyo wa munthu koma kuthandiza nzako pa siku ya chikondwerero ndi chinthu chopambana kwambiri. Ngati abambo ako anena kuti mwanae chikondwerero changa chiyayi chitonongera zakuti kana ndala ine ndeto ababa tunanena konzeka ndipangandeka mwana sikudera ndala umene abakusonyeza kuti akuderera mwana wawo amene wauza kuti izizi sizitheka tiye ndipangeni izi ajomo ndikupempheni mukailiyo ni munthu wanzeru ni munthu wamaganizo tasitha ndi chiganizo chane chongokasangalalacho tatenga ni ndramazo muthandizira Malawi kuti ife kukuyamikira timaguyamikira ni kuja kupitirire koma musaderere anaenda kuika ni papando paiya sabu kwaderera pita muthalika mwana anu ndi mwana kuti mukupanga mwayambatu mwana sopano wotu ngomea mulio timakufuna kuti mukachoka paomea paubwere pa UMP sono mwakudeta soma bwana anu sajomo taganiza nimomveka bwino mukaganiza momveka bwino anthu tipitiriza mwakuyandikira ni ntchito zabwino mmene mwasamalira Blantyre ija Blantyre pano ikuoneka bwino komano musatinde kwina kuyayi takhala ni mlaini mwenimwenimo muziyenda bwinobwino tazifusani maganizo sizona kuti Malawi monse muno chikondo chakali ku Blantyre koka aona chani ku Blantyre kapena kwapambana chani nanga ndrama zalifufuze sipiteza mozo kuti misoko ya Malawi imene amatolera musitemu ili momombo mu 6 million iko zuluka iteza lili mene yasa madina nizo tiya ifadi feda sonkhalisa afuna kwabwino wali kutiko kodi afuna kwabwino amafuna kukhala pazabu nozoka afuna kwabwino sabwera bwanje pa mavuto ali mziko muno kuti ife ku Blantyre mudasonkesa 60 million a president yeda tisandizia ndipange zakuti zeraka zitwa zero 6 July namba kusaga kutoka ndawo ya Kamuzu kufika date ya lero imatindula chani ku Malawi kapena imatibweresera chani ikamaliza 6 July palibe chanzo chili machitika ila nakabula ndi abandi chikumbusho tikakumbukira wina kuti ayi ayati full now ndi 6 July komando kuti kitauti titenga full tikapasa nzathu amene ali kuvutika muzimalo siyana njala ili ziko bulezati yakwa kuti atenti chikonzeni njala ka 16 grama takapeza kwa sikungatisa apa tikangeta uzakuti ajomoda khala mukopambana kwambiri atu ndipo mwina maganizo kusota mankuyu yana ambira mujina baba ndezi yayi atafika hapo zikhala bwino ili asaderere a president yawo yayi asaderere bwana wao ngati bwana wanena kuti akula pasipanga chakuti mwana mumvere maganizo abwana ndiye mufuse bwana kuti bwana izi sitikupanga chifukwa cha ndamalongoswana muno bwino kuti sitikupanga chifukwa cha mavuto awa tinajo mufundo yawoyo aganize bwino kuti uchemakawo pamene tathokoza kumva maganizo anu amphiya kusalima kusenga be mkhale ndosikopambana yesu lakunyalira ni kwambiri lero uchitowe pambana kwa basi zikomo kupitira kumva maganizo anu zika 5 minutes tikati kutseka program ine india chidzulo khani tukambira nayi ya 6 July mukuitsatira bwanji pa line apa alo bwana pa line apa pali ndani lanu dzina ine ndine msimbo mpajo kuno kukanjuchi kunkwaza uwenzimba
aliyense ali ndi ufulu opereka maganizo ngati boma lalakwa limve kuchoka kwa nzika komanso ngati za 6 July zilibe phindu tiyeninso tilankhulane. Ajomo uko aweyatsa moto ku Blantyre boma linanena kuti ngati dziko silipanga chaka chino muzitsatira bwanji nkhani za 6 July. Amagawa ukamba chilungamo mwambo wa 6 July tudambe ni mtundu unorebe pano tilili panayi zidambika kanthawi boma apa lafika pa stage yonena kuti ndalama zimene wanena kuti wafuna kuteteza ndalama anthu tikuvutika muno mdziko panopa zinthu sizikuyenda mbewu zakanika kugulitsa mwa mtengo wabwino panopa anthu tikugulitsa chimanga chimene choti tizidya ndiyo wanena kuti 6 July isakhaleko tizisamala ndalama. Kodi ndalamazo zimene ufuna kusamalazo wachitira chani popeza anthu ena tikuvutika tikugona ndi njala. Kodi ndalama zimene zozo olona ngati kuti zikhoza kukwanira kugula chakudya kupatsa Malawi yonse. Ababa zisonyezeratu kuti boma ndalama adangoyika zimapologalamu zambirimbiri sukulu ikhala yaulere ma 5 biliyoni koma bora atenge ndalamazo paluwasowa. Kodi ndalama zachisangalalo zimene ufuna kuteterezazo kodi zimene zikhoza kukwanitsa kuti mpaka na ana sukulu awalipirire mpaka na zonse zilongosoke. Boma likatere lafika bona kuti labalalika chifukwa iwowa muzaka 5 zimene adalamulira adatanunena nthawi imene ijayo nena kuti chisangalalo chithe. Ndiye lero azawo anapitiriza mu nthawi imeneyi mwambo umenewu kuchokera 1960 chakuti mwambo umenewu uchitika akaletsa lero kuti ndalama zavuta lero popeza zaka zonsezi ndalama zimapezeka lero zivute chaka chino. Mwambo ni wachikhalidwe iwo badi vana olubala anthu olubereka mu dziko muno kodi anawa mbiri ya dziko lino kuti lidachoka pati ndipo chisangalalo chimatanthaza chani apezidziwa liti. Boma likaterera lephera ndiye aujene ameya wa Blantyre sadalakwitse zimenezi ni mwambo umene ifeyo tikufunika tizipanga ndithu loko iwo atadzatuluka boma limene zikabwera lizichitika ndithu chifukwa ni zimene timakumbukira ufulu wathu umene ife tidazunzika anthu amene adazunzika kalelo kuti tilandire ufulu. Ndiye timaphunzirapo zambiri pa mwambo umenewo. Ineyo munthu ameneyo amujene ameya sadalakwitse koma kuti iwowo ndalama zimene akusokola kuonetsa kuti ngasi akusokola so ndalama za ifeyo amalawi mitsonkho imene ife tulukhoma pamene boma luletsa bwanji bomalo linagwirizana nawo kuti mwambo upitirire osati iwo uletse ayi ndalama zimene anenazo zipita kuti zimene onena kuti wafuna kuteteza ndalama zipita kuti popeza anthu tambaka luvutika panopa minyezi iliyokhayo anthu panopa tasauka tibe ndalama zomwe ndalama zili kuti. Ile maganizo anga na mene wakuri mwambo salepele upitirire. Chabwino. Ndithu amagawa. Ndathokoza bambwanga kumzimba mukhalendo usiku wapambana. Nanusa ndithu usiku wapambana. Thank you so much. Well, kupitira kumva maganizo anzika. I think one caller amene timalize nawo program mene hii malingana ni nthawi yathu. Lero ndila busy kwambiri. Maswera bwanji mzulano. Chilobwanji msika amagawa. Ineyo ndaswera bwana wanga. Lanu dzina kumene mwatimbira. Ine ndine Sambanda kuna Mbuma kudowa. Asambanda tichite bwanji ndi 6 July Jomo ndenda amenewa kuti ife kuno tichita mbali yathu tisonkhetsa patali musite muno koma boma linanena kuti zimene zione ngati kuti chaka chino tisapange chifukwa chakuti chuma sichili bwino tikuyenera kuti titeteze chumachi. Mukuyisatira bwanji ya 6 July pana Sambanda mwina mukhala omalizanso. Ndathokoza kwambiri kuti ndakhala omaliza. Ineyo maganizo anga ndikuona kuti tsiku limeneli ndilosafunira kuti tiziletsa kuchita. Chifukwa ndi tsiku limeneli la chikondwerero. Komanso nomwe muone pamakhala mafunction ambiri amene makumbukira zinthu zambuyo. Timapanga ndithu pali kamuzu day zinthu zosiyana-siyana timapanga. Ndiye tsiku limeneli mpakana kulileka chifukwa chani. Chifukwa monga wena ananena kuti akuti anaka akudera kuseva ndalama kodi kuseva ndalamapo aseva mpaka lichi sojoka pa 16 September kufika lero akukhala seva ndalama koma zone ndalama sizoneka ntchito yake. Ndiye kuseva ndalama kumara ndizo nkosa nthoza kulibera ndizo lina ndizo kofuka kusumira ndizo mabangabe
ulenga kuti chikumbutso chimene vana athazidziwa kuti kuli 6 July. Komanso ine omwe muone ndi dziko liti limene limakani kumachita zinthu ngati zimenezi. Ndiye kuno kumalawi kupeza kuti kuchita zinthu zosenera kumasantha akutiseka kuti ndi chani akuti kuseva ndalama kwa anthu chani amene dziko muno muli mavuto ambiri zetu. Mundiva kamisa ndikukumvani pamenepo ndikukumvani. Ndiye umati kuseva ndalama dziko lilonse akuti kuseva ndalama koma palibe chimene chikuoneka mdziko lino sikukozidayima chilichonse chidayima katundu angokwera ndi mtendere zidapeza lili amalawi ndi tsiku ili silofunika kulisiya tichita ndi chikondwerero maiko ma president ambuyo musemu akhala achita ndele iwo akanika chifukwa chake. Mina chifukwa chomwe aona kuti iwo achite amene chaniliuza boma kuti sindachite bwino chichachita chomwe chiyanzoonetsa kuti aboma sindachite bwino ndiyesera sokha ndalama kuno kublanta imene chaniliwauza mwanjira imene chayi. Tathokoza. Ndithu maganizo anga namenewa koma sizabwino zimene zachitikazi chifukwa vana lwapwitsa chozorani tsiku limene lazikumbukira banji kwamukhale chete komanso ni ndalama zingati zimene zimaonongeka pamene pali sizambiri zoti zingasove chilichonse mdziko muno mukubedwa ndalama zambiri ndi ababa ngati kuchita chinthu chapa tsiku limodzi basi dziko linoli ndi kuti serious atsogola tikhale serious dziko wambiri. Tathokoza bwana Sam Banda kuti mwatseka program yathu mkhale ndi usiku wabwino kudowa uko. Thank you. Well, tichefoni tikatere imalira vu ndoti makhauri taitemecha muimva pamenepa posachedwa apa ikhala kuti atima. Tsopano ndithokoza aliyense malo mwa television. Pamenepa ndiye kuti ngakhale ine ndikanakhala ndine boma ndiye kuti sindikudziwa kuti nkanapanga chiyani chifukwa anthu akulankhula maganizo osiyana-siyana. Ndiye kuti ndikanakhala kuti ndi boma munthu angasuka nagwira chifukwa chochitika ngati apa mukaona gulu la anthu likunena kuti 6 July ikufunika itapitirirabe. Number 1 ikhala ikupitirira kusunga mbiri ya dziko lino. Boma silinachotse 6 July koma chikondwerero chimene chimachitikacho chimene timasonkhana tonse kumayimba kuti 62 years tsopano ife timadzilamulira toka chikondwerero chimene chicha ni chimene adachichotsa. Koma Malawi ena akufunisitsa zimene zipitirire akuti zisungabe mbiri ya dziko lino. Komanso ena akuti zimene achita Jomo achita za nzeru kwambiri ife we in support zimeneyo achita Jomo. Pamene ena akuti ndiye kuderera kumeneko bwana kapena bambo ako akuti izi zithandalama iwo kukatenga ndalama zina nthumba kuti koma ndipanga mwambo mbali yako kumene makhala kuno. Chifukwa chake ndikuti ndikanakhala ineyo boma ndikuti nanenso munthu angasuka nagwira tilekere pamenepa. Kuthokoza aliyense amene waikapo maganizo program imeneyi. Lero lino la bize tamaliza mwasanga fili kuti nkhani zathu zobwera posachedwapa pa 7:30 ndipo pa 8 o'clock tikhale live tikucheza makamaka mo exclusive interview imene Bridget Manoka akhala kucheza ndi the vice president wa dziko lino amene wandi Dr. Jane Ansah. Kodacheza zotani inuyo muli nchidwi inenso ndili nchidwi musasunthe luntha television ndi imeneyi kufikira tsiku lina program ngati ino lachinayi mabwera ngati zakomera ambuye kuti tifika tsiku limenero tikhala limodzi. Nthokoze nzanga yamikani komanso ungani amene agwira ntchito nane pano kuti zonse zikhale bwino. Stand by for our news at 7:30 and at 8 exclusive interview. Bye bye.